Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Nyob li ntu no kuv yuav rov qab los mus tham txuas ntxiv ntu tas los thiab. Es seb nyob li ntu no kuv ho yuav muab tham mus tau lom zem txawv thiab txaus ntshai, zoo mloog mus zoo li cas na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuj yog tias tau li ib ob hnub no kuj tsis tau los mus tham nyob li ntu no rau peb sawv daws tau mloog li thiab. Ces tej zaum twb muaj ib txhia nej kuj laj laj tos kawg nkaus, ho muaj ib txhia ces tej zaum twb tsis nco qab caum kuv lawm thiab. Tiam sis hnub no kuv rov qab los mus npaj tau txog ntawm no, es yuav los mus tham txuas li ntu tas los rau peb sawv daws tau mloog, seb nyob li ntu no Tub Vaj Xeem lub neej ho yuav mus zoo li cas thiab na. Es cia kuv tus kheej muab tham thiab muab pib xws li tom ntej no. Ces tom qab thaum lub sij hawm uas Tub Vaj Xeem thiab Tub Feej Lim nkawd tau muab tus yawg Nplog thiab ob tug yawm Suav tua tuag tag nrho, ces thaum no nkawd txawm tig los mus ntsia rau tus yawg Suav no ua cas ub ib tug ces twb khiav dim lawm. Ces nkawd txawm nrhiav npaum li twg los ua cas yeej tsis pom tus Suav no li lawm. Tus Suav ntawm no ces nws twb tso tuam ya rau puag nws teb nws chaw li lawm. Thaum no lauj, ua rau Tub Vaj Xeem thiab Tub Feej Lim nkawd ces nyuaj siab tas zog. Nkawd tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm lauj, tsis paub xyov tus Suav no nws mus rau ces kaum ntuj twg li lawm. Ces thaum uas nkawd twb nrhiav nrhiav tsis tau tus yawm Suav ntawm no ces nkawd thiaj li ua ib siab taug kev rov qab los mus lawm no na. Ces thaum nkawd los mus mus los tshwm rau ib lub zos ces ua cas nyob rau ib lub tsev ces ua cas txawm muaj neeg los vij vog ces coob li coob xwb lauj, tsis paub xyov lub tsev no muaj teeb meem dab tsi. Ces ua cas Tub Vaj Xeem thiab Tub Feej Lim nkawd txawm los mus txog ntua rau lub tsev ntawm no. Lub tsev ntawm no ces txawm yog tus yawm tswv zos nyob rau hauv lub zos hauv no ntag, muaj lub npe hu ua yawm tswv zos Txiaj Kuam no. Mas yawg Txiaj Kuam ntawm no nws muaj ib tug ntxhais muaj lub npe hu ua Nkauj Sab Yeeb, kuj yog ib tug neeg uas zoo nkauj tsis hais neej, tsis hais dab, tsis hais tus laus tus hluas tus hlob tus yau, leej twg pom los leej twg yeej xav tau lauj. Yog ib tug uas ntsej muag thiab tej me plhu ces liab tshiab khiv, ho diav ncauj ces liab ploog, mas tsis paub hais li lauj, plaub hau ces nqws loo rau puag nram pob tw xwb lauj. Leej twg pom los leej twg yeej xav tau. Ces thaum no lauj, yawm tswv zos Txiaj Kuam, nws tus ntxhais uas yog Nkauj Sab Yeeb, lub koob lub npe zoo nkauj, txoj kev zoo nkauj ces yeej rov ncha mus lug, tsis hais saum neej los yeej paub txhij, hauv nruab yeeb los yeej paub txhua li lauj. Ces thaum lub sij hawm zoo li no, ua cas nkawd txawm los mus noog ib tug txiv tsev hauv no ces tus txiv tsev ntawm no thiaj li qhia rau Tub Vaj Xeem hais tias, Ub, me tub los kuj tsis paub hais tias xyov yog muaj teeb meem dab tsi li na. Es yog tias yuav piav mas ntshe yuav yog ib qho ntev kawg nkaus. Ces thaum no tus txiv tsev thiaj li coj Tub Vaj Xeem nkawd los mus rau pem tus txiv tsev no nws lub tsev. Ces nws thiaj qhia kiag ib puas tsav yam hais tias, nyob li tus tswv zos ntawm no nws tus ntxhais Nkauj Sab Yeeb yog ib tug neeg uas ib txwm loj hlob dhia rhees, yeej tsis muaj mob muaj nkeeg zoo li txhua txhua hnub no. Nws yeej yog ib tug neeg uas zoo zoo nkauj, tsis hais neej los yeej nyiam, tsis hais dab los yeej xav tau. Ces nws yog ib tug neeg uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Ces xyov ua li cas li tiag, nyob li ib ob hnub tas los no ces tus ntxhais no thiaj li tham tau ib tug hluas nraug ces ub tsis paub li lauj. Xyov ua cas tus hluas nraug ntawm no nws tuaj qhov twg tuaj li thiab ces tus ntxhais no tham tus hluas nraug no tau ib lub hlis no xwb ces ua cas nyuam qhuav muaj li peb hnub dhau los no xwb ces tus hluas nraug cia li tsis tuaj ces cia li ua rau tus ntxhais no ces mob mob sawv tsis tau daj ntseg li lawm xwb. Yeej noj tsis tau ib lub mov ho haus tsis tau ib teev dej mus poob plab li lawm. Ces hnub no peb txawm tuaj sab laj thiab yog vim li cas tus ntxhais no nws ho zoo li no, thiab yeej tsis txaus ntseeg kiag li na, yog hais tias leej twg tsis pom no yeej tsis ntseeg. Tus ntxhais no ces tsis paub hais, Nws tej ib ce ces pib ua nplai daws cuag nkaus li nplai nab xwb mas yog ib qho uas txawv kawg nkaus, yeej tsis muaj leej twg yuav paub txog kiag li. Nyob rau peb lub zos no cov niam neeb txiv yaig tuaj ua txhua txhua txhij txhua txhua tag lawm los ua cas tus txiv neeb twg tuaj ua neeb ces rov qab mus txog ntua tsev xwb ces tuag kiag tam sim ntawd. Hnub no mus hais kiag tus txiv neeb pem tuaj ua neeb ib hnub mus txog ntua xwb ces tag kis hnov xov hais tias tuag kiag lawm thiab. Hnub no mus hais tus niam neeb rau puag pem tuaj txog ntua ua neeb tib pliag ntshis xwb tuag kiag lawm thiab. Mas yog ib qho uas txawv thiab txaus ntshai kawg nkaus, yeej tsis tau muaj leej twg yuav pom dua li. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem yeej paub kiag lawm hais tias tej zaum tus ntxhais no nws tham tau ib tug hluas nraug dab lawm ntag. Ces thaum no Tub Vaj Xeem thiaj li ya ntxiag los mus saib tus ntxhais pem no no. Thaum los mus txog ces ub, tus ntxhais ces twb tsis taus li lawm lauj. Tus ntxhais ces lub qhov muag ces dawb lias dawb lias lawm xwb, lawv ces sib qw qw zom pes zaws hu hais tias kom tsis txhob qi muag, tsis txhob tsaug zog na, yog hais tias koj tsaug zog thiab ces yuav ua rau koj niam thiab koj txiv yuav txhawj txhawj koj tas zog. Thaum no ces tus yawm tswv zos Txiaj Kuam ces tsuas nyob zaum tib pob rau puag tom tshav puam ntsia ntsia rau puag saum lub ntuj kua muag ces teev yees ntawm ob sab plhu lawm xwb lauj. Tsuas thov tas zog hais tias thov kom muaj ib tug heev neeg twg tuaj pab thiab tuaj cawm tau nws tus ntxhais xwb. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem thiaj li taug kev los mus nug tus yawm tswv zos no hais tias, Yawm tswv zos, ua li koj tus ntxhais ntawm no nws ho mob li cas tiag, koj sim piav hauv paus hauv ntsis rau kuv es seb kuv ho puas yuav muaj txoj hauv kev pab tau koj tus ntxhais lawm. Ces thaum no tus yawm tswv zos thiaj li hais kiag Tub Vaj Xeem hais tias, Ob, me tub, koj tuaj los sav. Kuv tus me ntxhais ntawm no ces ntshe yuav tsis tham txog qhov yuav kho thiab yuav pab nws li lawm. Kuv ces yeej kawg txoj hauv kev yeej tsis pom qab yuav ua li cas li lawm. Tsuas yog tos hnub dhau hnub, hmo mus dhau hmo, seb ib hnub twg ho puas muaj ib tug heev neeg tuaj pab tuaj cawm tau kuv tus ntxhais lawm xwb. Ces thaum no Tub Vaj Xeem thiaj hais tias, Li cas los koj yuav tsum tau piav kom txhij txhij txhua txhua rau kuv. Es yog hais tias ho muaj txoj hauv kev kuv yuav pab tau koj ces kuv yuav tsum pab kom kawg dag kawg zog seb puas tau koj, es koj tso siab rau kuv tau thiab. Thaum no ces tus yawm tswv zos thiaj li ua tib zoo piav hauv paus hauv ntsis hais kiag Tub Vaj Xeem hais tias, Kuv tus ntxhais ntawm no ib txwm loj hlob dhia rhees, yeej tsis muaj mob muaj nkeeg kiag li. Tiam sis ua cas nyob li ib lub hlis tas los no ces nws tham tau ib tug hluas nraug mas kuj tsis paub hais tias tus hluas nraug no nyob qhov twg tuaj, niam txiv hu li cas. Tiam sis nws tus hluas nraug ntawm no mas nws tsuas yog tuaj yav hmo ntuj xwb, tuaj thaum 12 moos ib tag hmo thaum lub ntuj sib faib sia ntawd. Ua cas thaum nws tuaj ces wb twb tsis hnov lawm, tos hnov xwb ces nws twb rov qab mus ces tus ntxhais twb tsaug tsaug zog lawm ces yav nruab hnub ces wb twb tsis paub. Tus ntxhais ces pheej tsaug tsaug zog ua tsis tau hauj lwm kiag ces wb thiaj li nug tias, Me ntxhais, ua li ntawd tau ob peb hnub no koj pheej tsaug tsaug zog thiab zoo nkaus li koj pheej qaug qaug zog li es, yog ua li cas koj puas muaj mob qhov twg? Ces tus ntxhais txawm teb rau wb hais tias, Niam thiab txiv, kuv los kuj tsis paub li thiab. Tej zaum kuj tsis yog muaj mob li cas thiab, tiam sis nag hmo thiab ob hnub tas los ntawd ces ntshe kuv nrog kuv tus hluas nraug nyob lig dhau lawm, es thiaj li ua rau kuv tsaug zog li no xwb, neb los txhob txhawj. Ces thaum no wb los txawm xav hais tias ntshe yog tim qhov ntawd xwb thiab no ces wb yeej tsis paub ntab ntws dab tsi li. Ces ua cas txawm ua mus ua tuaj tom qab no ces ub, txij kiag thaum tus hluas nraug tsis tuaj tau peb hnub no xwb ces tus ntxhais ces mob hnyav zuj zus mus. Ho tsis paub hais tej ib ce ces ua nplai daws cuag nkaus li nplai nab, ob lub qhov muag ces tej thaum ntsia rau yus ces liab ploog xwb, mas yog ib qho uas txawv kawg nkaus li. Txhua txhua tus niam neeb txiv yaig nyob rau hauv lub zej lub zos hauv no yeej tuaj ntoj neeb nthuav yaig txhij txhua tag nrho lawm. Tiam sis yog tias tus niam neeb txiv yaig twg tuaj ua neeb tag nrho mus tsev tib pliag xwb ces tuag kiag lawm. Mas yog ib qho uas nyuaj siab thiab txaus ntshai txawv thiab tsis tau pom dua los li me tub. Thaum no ces Tub Vaj Xeem thiaj li hais kiag hais tias, yog koj tsis xav li cas no, koj coj kuv wb mus saib koj tus ntxhais seb kuv ho puas yuav muaj txoj hauv kev yuav pab tau koj lawm. Ces thaum no tus yawm tswv zos thiaj hais tias, ua li los ua li mas me tub, kawg txoj hauv kev lawm ces cia seb koj ho kho puas tau kuv tus ntxhais lauj. Ces thaum no ntag lauj, nkawd thiaj nkag plho los rau tus yawm tswv zos Txiaj Kuam no lub tsev. Thaum uas nkawd los mus txog ces yawm tswv zos thiaj li hais kiag hais tias, nej sawv daws txav kom deb, cia tus hluas ntawm no los mus saib seb nws ho puas yuav pab tau. Thaum no lauj, Tub Vaj Xeem los txog ntua xwb ua cas Tub Vaj Xeem lub hauv siab ces ntaus nruas nraws ho pob ntseg ces kub lug ho ib ce huam saub laws xwb ntag. Cuag nkaus li yeej muaj ib yam tsiaj los yog hais tias yeej muaj tej yam dab tsi xwm txheej txawv txawv nyob ze ze ib puag ncig ntawd lawm. Ces Tub Vaj Xeem nws cov khawv koob thiab nws cov niam neeb txiv yaig twb los qhia twb los tshoj nws siab nws ntsws los ua rau nws kom nws paub ceev faj lawm. Ces thaum no Tub Vaj Xeem los ze zog xwb ces twb ua rau nws paub kiag lawm hais tias, ub, tus ntxhais no ces tham tau ib tug dab zaj lawm tiag lauj. Ces ub, Tub Vaj Xeem los txog ntua xwb ces tsis paub hais li lauj, tus ntxhais no ces twb yuav hloov cev mus ua nab lawm tiag tiag lauj. Ntsia kiag ib ce xwb ces tsis paub hais ua nplai raws ho ob lub qhov ncauj, ob lub qhov muag ces tsis paub hais liab ploog ho, ub, yog ib qho xwm txheej txawv kawg nkaus li ntag. Thaum no lauj, Tub Vaj Xeem thiaj li hais kiag rau tus yawm tswv zos hais tias, neb tus ntxhais no yuav kho sai sai tam sim no na, yog tseem cia dhau hmo no thiab mas yuav haj yam yuav yog ib qho uas txawv kawg nkaus. Ces thaum no Feej Lim thiaj li hais kiag rau Vaj Xeem hais tias, npawg Vaj Xeem, es ua li wb yuav pab tus ntxhais no li cas? Ces Vaj Xeem thiaj hais kiag rau Feej Lim hais tias, npawg Feej Lim, koj yog ib tug neeg uas kuv ntseeg siab thiab kuv cia siab tshaj plaws. Es yog li ntawd koj nyob ntawm no zov kuv lub cev kom zoo na. Tus ntxhais ntawm no tsis tas yuav ua neeb ua yaig li lawm, kuv yeej paub tas lawm. Yus txawm yuav ua neeb ua yaig los yeej tsis zoo lawm na, ces qhov tseem ceeb tshaj plaws mus nrhiav kom tau tus nyuag hluas nraug ntawm no xwb ces yeej yuav paub qhov tseeb xwb los mas. Ces thaum no lauj, ua rau cov niam txiv pej xeem no ces yoob tag nrho, yeej tsis pom qab yuav hais li cas kiag li. Thaum no lauj, Tub Vaj Xeem thiaj li zaum kiag xa ma thib, thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob yees kiag nws tus ntsuj plig tawm plaws hauv nws lub cev los mus, nws mus rau sab ntsuj plig ntawd lawm no na. Mas yog li no kuv yuav los mus tham txog ib qho xwm txheej me ntsis ntawm Tub Vaj Xeem cov txuj ci kom peb sawv daws thiaj li yuav nkag siab zoo na. Mas nyob li Vaj Xeem tej txuj ci khawv koob ntawm no mas thaum nyob rau sab saum neej mas yeej yog ib co txuj ci khawv koob uas heev thiab muaj zog thiab tshaj lij thiab zoo kawg nkaus. Tiam sis mas nws yeej tsis muaj zog npaum nkaus li thaum uas Tub Vaj Xeem nws txheev txuj ci khawv koob nws mus rau sab ntsuj plig. Yog thaum twg nws mus rau sab ntsuj plig piv txwv li hais tias yog nws mus tawm tsam nrog dab zaj los yog nws mus tawm tsam nrog tej dab tim tswv ub no lawm ces nws tej txuj haj yam yuav muaj zog tshaj thaum nws nyob rau saum neej no na. Mas nws cov txuj mas tseem muaj zog tshaj txhiab txhiab puas pua npaug thaum nws nyob rau saum neej no lawm. Tiam sis tsuas yog hais tias nws lub cev nws tsis tshua khoom thiab tsis tshua tawv cuag li thaum nyob saum neej no xwb na. Tiam sis hais txog nws tej txuj ces yeej yog heev kawg nkaus tseem heev tshaj thaum nws tseem nyob rau saum neej no no na. Mas nws tej txuj mas muaj zog thiab muaj ceem npaum li ntawd. Ces kuv muab tham li no kom peb sawv daws thiaj li nkag siab. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob mus kiag rau sab ntsuj plig. Cov niam txiv pej xeem nyob ib puag ncig ntawd ces lawv ces ceeb tag nrho thiab xav zoj hais tias ua cas tus nyuag hluas no es nws cia li ua li ntawd xwb yuav kho lawv tus ntxhais hais li cas mas. Ces tus yawm tswv zos thiaj li hais tias nej sawv daws txhob ntaus ntaus ncauj mas, cia seb ob tug hluas ntawd no lawv pab puas tau kuv tus ntxhais. Ces thaum no ces thiaj li ua rau cov niam txiv no lawv thiaj li ntsiag zog. Ua cas Tub Vaj Xeem tawm plaws hauv nws lub cev los yog tias nws yees kiag nws tus ntsuj plig tawm plaws xwb ces ub, nws txawm mus txog rau ib txoj kev fab hnyo mus txog rau ib lub zeeg tiaj loj tsawv thiab ntag, cua mas hiv ntws xwb. Thaum no ntag ua cas txawm pom kiag ib tug hluas hnub nyoog thaj tsam li ntawm 20 tawm lub xyoo ib yam nkaus Tub Vaj Xeem thiab ntag. Ub, Tub Vaj Xeem tseem ntsia kiag no ib tug hluas nqa rawv tib rab ntaj mas tsis paub hais ntev li ntev xwb ntag. Tus hluas thiaj hais kiag hais tias, Tus phooj ywg, kuv yeej paub zoo hais tias koj yuav tuaj dab tsi lawm. Koj yog leej twg tiag, koj sim qhia kiag los rau kuv tam sim no soj. Thaum no ntag lauj, Tub Vaj Xeem thiaj li hais kiag hais tias, Kuv yog Siv Yis ntuj neeb Hmoob tus cawm seej, kuv yog ib tug neeg txiav txim plaub ntug kev ncaj ncees rau neeg thiab dab. Hnub no luag tes nyiaj txiag dawb liam poob kuv npab kuv thiaj li soj koj qab. Hnub no luag tes nyiaj txiag dawb liam poob kuv tes kuv thiaj li soj koj kev. Thaum no ces tus tub hluas tod thiaj li hais kiag Tub Vaj Xeem hais tias, Koj txawm yuav yog niam neeb txiv yaig, koj txawm yuav yog txiv neeb txiv yaig Siv Yis ntuj neeb los, kuv hais rau koj na, Nkauj Sab Yeeb wb tau ua nkauj ua nraug zoo zoo thiab los tau ntau lub hlis no lawm. Hnub no thiaj ib hnub zoo uas kuv twb yuav tuaj coj nws mus nrog kuv nyob, tiam sis koj tseem tuaj cuam tshuam kuv txoj hauv kev lawm thiab. Yog koj tseem xav muaj txoj sia nyob mus ntxiv ces koj kav tsij txav kev kom deb xwb na, koj tsis txhob raus tes. Yog koj tseem raus tes thiab ces koj yeej paub hais tias yuav muaj dab tsi tshwm sim tom ntej no lawm. Thaum no ntag Tub Vaj Xeem thiaj li hais kiag rau tus hluas no hais tias, Yog vim li cas tiag nkauj nab nkauj zaj muaj coob muaj ntau, koj thiaj li tsis mus tham? Es yog ua li cas koj tseem los nyiam raug tus nyeeg yaj ceeb ntawm no ua tus dab tsi? Thaum no lauj, tus hluas npau taws vog ntag, rho hlo nws rab ntaj ub, tib rab mas dawb paug ho tsis paub hais ntse li ntse xwb ntag, taws ntshis tuaj rau Vaj Xeem hais tias, Koj tus niag neeg ntawm koj tsis muaj cai yuav hais li koj rau kuv. Hnub no yog koj yuav thaiv kuv txoj hauv kev ces koj yuav tsum hla kom dhau kuv tso. Yog koj hla tsis dhau kuv ces lawv tus ntxhais los kuv yuav coj mus tib yam nkaus, ho koj los kuv yuav coj mus tib yam nkaus li ntag. Thaum no Vaj Xeem thiaj hais kiag rau tus yawg hluas ntawd hais tias, Yawg hluas, kuv yog ib tug neeg txiav txim plaub ntug kev ncaj ncees rau neeg thiab dab, kuv muaj peev xwm noj tau tooj noj tau hlau, kuv muaj peev xwm hu tau yawm xob txwg yawm xob laug. Yog hais tias koj tseem tsis yuav li kuv hais thiab, thaum kuv siv txuj siv ci tuaj, yuav ua rau koj yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog lawm, thaum ntawd ces kuv yuav pab tsis tau koj lawm. Thaum no tus yawg hluas thiaj hais kiag rau Tub Vaj Xeem hais tias, Nyob rau hauv lub ntiaj teb no yeej tsis muaj tej txuj uas yuav hu tau yawm xob txwg xob laug kiag li lawm. Koj tib tug nyuag neeg Siv Yis yaj ceeb zoo li koj xwb, yog koj tseem hu tau yawm xob txwg xob laug thiab, ces kuv mam li muab kuv lub caj dab ntawm no los teem kiag rau koj txiav kiag ntag. Thaum no Vaj Xeem rho hlo Vaj Xeem rab ntaj mas tsis paub hais li, tib rab mas liab ploog npaum nkaus li. Koj twb muab rab ntaj no coj mus hlawv rau hauv lub qhov cub li plaub tsib nas this ntawd mas tib rab mas liab ploog npaum li koj muab hlawv qhov cub los xwb ntag. Thaum no yawg hluas saib saib ub, ua cas tus nyuag yaj ceeb ntawm no nws rab ntaj tseem muaj hwj chim tshaj kuv rab ntaj lawm thiab. Thaum no Vaj Xeem thiaj hais kiag rau tus hluas hais tias, Hnub no kuv twb zoo hais koj tsis yuav kuv hais lawm. Yog li ntawd lub ntuj los yeej yuav tso kuv los tiv thaiv kuv cov niam txiv pej xeem thiab kuv cov neeg yaj ceeb no, kuv yuav tsis pub koj ua li tau li cas rau tus ntxhais ntawm no kiag li ntag. Thaum no ces tus yawg hluas thiaj tsa hlo nws rab ntaj khiav kiag tom no mus. Vaj Xeem txheev kiag txuj ci khawv koob tshuab tib pas rau nws rab ntaj xwb, teb laig rab ntaj tom no mus ua cas tib ntshua liab ploog ces loj tsis loj teb. Tus hluas tom no ces tsa tawg hlo voj nrov tooj rau sab tod mas muaj ceem tsis muaj ceem li ntag. Mas tus yawg hluas ntawm no ces nws txawm yog tus yawm huab tais Zaj Ntsuab nyob rau puag nruab tiv txwv nws tus tub ntxawg no na. Mas yawm huab tais Zaj Ntsuab yog ib tug neeg uas coj nruj coj tsiv thiab yog ib tug neeg uas phem kawg nkaus li thiab, yog ib tug zaj uas phem kawg nkaus. Ces thaum no tus yawm huab tais Zaj Ntsuab nws tus tub ntxawg thiaj li sawv tsees tuaj los, xav zoj ub, tus neeg no ntshe tsis yooj yim kiag lauj. Thaum no thiaj li sawv tsees tuaj los tsa hlo nws rab ntaj ntag, thiaj teb laig nram no mus. Tub Vaj Xeem rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teb yawg huab tais Zaj Ntsuab tus tub ntxawg ib sab hauv siab ua cas tshab plaws rau sab tod ntag. Vaj Xeem ya plaws tom no los rho lub taws ncaws tib teb yawm huab tais Zaj Ntsuab tus tub ntxawg ces pov rhees rau puag tom no. Thaum no ntag yawm huab tais Zaj Ntsuab tus tub ntxawg txheev kiag txuj ci khawv koob, rub rhe nws rab ntaj laim tib teb muaj ceem tsis muaj ceem ua nws nrov phoob rau Tub Vaj Xeem hauv siab mas tsis paub hais, tawm txim liab pes vog ncho pa lug xwb ntag. Thaum no ces Tub Vaj Xeem rov sawv tsees tau los txheev kiag txuj ci khawv koob ntsuj tib teg xwb ces nws lub cev ces muaj zog tsis muaj zog li lauj. Tub Vaj Xeem tsa hlo nws rab ntaj rau puag saum ntuj xwb ces ua cas xob laim pes rias ntuj dub nciab los mus lawm ntag. Tus yawg hluas no nres zog xav zoj ub, es ua li tus neeg no nws txawm yuav muaj peev xwm hu tau yawm xob txwg xob laus tiag tiag li ntag los. Thaum no ua cas tos nco xwb ces xob nthe tib rhe ntwg toog muaj ceem tsis muaj ceem rau yawm huab tais zaj ntsuab ib sab hauv siab ces tsis paub hais yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg ces ya deb tsis deb los mus ntsawm ib phab roob tid ces tawg txua los mus ua nws nplais zeb nplais tsua ces ya zom pes zaws ntxoog ntxaws xwb ntag. Thaum no lauj, yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg thiaj li npau taws vog teb rhiav tid los ua cas Vaj Xeem rab ntaj twb los txog ib nrab ntawd lawm thiab teb rov qab ua nws yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg ya rov qab plov rhees los puag tod. Thaum no Vaj Xeem ya plho puag tid los txawb ntua rau ntawd, Vaj Xeem tsawv nkaus yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg ntsej tsho nqa hlo rau puag saum ntuj, kaw taw yeej tsis chwv av li ntag. Tub Vaj Xeem hais kiag hais tias, kuv twb kuv hais rau koj lawm tiam sis koj tsis yuav li kuv hais. Hnub no kuv yuav siv txuj siv ci tuaj, koj txhob tu siab rau kuv na. Tub Vaj Xeem rho hlo nws lub nrig tswm tib teb muaj ceem tsis muaj ceem rau yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg ces tsis paub hais li lub ncho pa lug xwb lauj. Thaum no Tub Vaj Xeem xuas zog hauv nws lub hnab, thau kiag tau ib taub mis los ntag, txheev kiag txuj ci khawv koob npuav kiag tib pas. Nws txheev kiag txuj ci khawv koob hauv nruab siab hu kiag xob txwg xob laug. Ua cas Tub Vaj Xeem tsuag kiag tib teg ncaj ncaj los rau tom yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg xwb ces tam sim ntawd tib lub suab xob ces ntwg toog muaj ceem tsis muaj ceem rau yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ces ub, tsis paub hais li lauj. Thaum no ces yawm huab tais zaj ntsuab tus ko tw tu nrho tag. Ub, yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg ces nkag li nkag lawm xwb, sab li sab lawm xwb ntag. Tub Vaj Xeem rho hlo nws rab ntaj ya plaws tom no los mus, rho hlo nws rab ntaj laig teb yawm huab tais zaj ntsuab tus tub ntxawg lub caj dab tu nrho poob nrov pauj rau hauv av. Thaum no ces xob ces laim pes rias hauv ntuj ces los nag loj li loj. Thaum no ces ua cas Vaj Xeem tsim dheev los xwb ces ua cas tus ntxhais ntawm no ces twb pib taij mov noj ntawm ntag lauj. Ces ub, ua rau cov niam txiv pej xeem nyob ib puag ncig no ces ceeb thiab yoob tag nrho. Ua rau yawm tswv zos Txiaj Kuam ces zoo siab tas zog li lauj, xav zoj tus hluas no yog leej twg tiag ua cas yuav mus muaj txuj thiab ua cas yuav mus tshaj lij tag npaum li no. Thaum no lauj, lawv ces sib tw zoo siab zom pes zaws rau Tub Vaj Xeem thiab Tub Feej Lis nkawd xwb ntag. Tub Feej Lis thiaj hais kiag hais tias, nej tus ntxhais ntawm no tham tau ib tug dab zaj lawm na, tiam sis txhob txhawj, nej tus ntxhais ntawm no txij hnub no mus lawm tod nws yuav tsis muaj mob muaj nkeeg li lawm. Es yog tias koj tus yawm tswv zos, koj tus ua txiv tsev siab ho tsis kheev no los koj ua ib thaj neeb quas thiab ua ib thaj neeb kho koj tus ntxhais dog dig rau ces txij hnub no lawm tod ces tsis muaj mob muaj nkeeg kiag li lawm lauj. Thaum no ntag Tub Vaj Xeem thau kiag ib daim khaub hlab liab los txheev txuj ci khawv koob tshuab kiag peb pas rau tog nrad, tshuab kiag peb pas rau tog pem, thiaj li muab coj los mus khi nkaus tus ntxhais no sab tes. Nws thiaj li thau kiag tau ib lub kauj toog npab thiaj muab kiag rau tus ntxhais ntawm no coj thiaj hais kiag hais tias, nej tsis txhob pub tus ntxhais ntawm no nws lub kauj toog npab thiab txoj hlua ntawm no poob kiag li na, thiab tsis txhob muab nws daws thiab muab hle kiag. Yog hle thaum twg ces yuav ua rau nws rov qab mob thaum ntawd. Kav tsij cia lub kauj toog npab thiab txoj hlua ntawm no nws nyob nws li no txog ntua rau thaum uas nws poob nws lawm xwb ces mam li tag rau thaum ntawd lawm xwb na. Ces thaum no lauj, yawm tswv zos ces zoo siab tas zog rau Tub Vaj Xeem li lauj. Vaj Xeem thiaj hais kiag hais tias, nej tus ntxhais no peb hnub saum no xwb ces nws zoo hlo nquag plias los mus li yav tag los lawm lauj. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem nkawd yuav dhau kev los mus ces yawm tswv zos siab tsis kheev li ntag. Hais kiag Tub Vaj Xeem hais tias, neb twb pam xeeb pab tau kuv tus ntxhais lawm, mas kuv yuav cia neb mus li no xwb tsis tau kiag li. Kav tsij nyob, kuv yuav tua nyuj tua twm peb yuav noj nqaij haus cawv. Thaum no ces Tub Vaj Xeem nkawd tsis tau tes, nkawd thiaj li tau nyob hauv lub zos hauv no. Ces ua cas nyob kiag rau hmo no xwb ntag, Tub Vaj Xeem txawm npau suav muaj ib tug yawg muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 caum tawm lub xyoo. Ua cas hwj txwv ces dawb paug ho plaub hau ces ntsuav xiab xwb ntag, lus mus hais kiag Tub Vaj Xeem hais tias, Ub, koj tus niag neeg ntawm koj es ua cas koj yuav mus heev tag npaum li ntawd? Koj muaj peev xwm tua tau kuv tus tub lawm ntag yom. Tiam sis koj txhob xav hais tias koj tua tau kuv tus tub lawm koj yuav dim dawb dawb do do thiaj tag dawb dawb do do zoo li koj na. Kuv yuav tsum ntsib koj ib hnub twg xwb xwb li ntag. Mas nyob li peb hnub tom ntej no koj yeej meem tuaj ntsib kuv rau puag tim lub hauv tsua puag tid. Wb yuav meem kom txuj kom kaw dag koj zog, kuv yuav tsum pauj kom tau kev chim rau kuv tus tub xwb mas thiaj li tag thiaj li zoo kuv lub siab xwb ntag. Thaum no ces Vaj Xeem tsim dheev los ces ub, ntuj teb tag hmo ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag moo to. Tub Vaj Xeem thiaj xav zoj ub, tej zaum ntshe tus ntawd ces txawm yog tus yawg hluas ntawd nws txiv ntag lauj. Ntshe yog kuv muab nws tus tub ntxawg tua tuag lawm, ces ua rau nws chim siab heev nws thiaj li yuav los mus ua plaub ua ntug nrog kuv dua lauj. Zaum no ces yuav nyuaj siab xwb lauj. Thaum no ces Tub Vaj Xeem thiaj tham qhia rau yawm tswv zos ces yawm tswv zos ces nyuaj siab tas zog li thiab. Ces peb hnub tom ntej no xwb ces twb yuav mus tawm tsam nrog tus yawm huab tais Zaj Ntsuab, yog ib qho uas yeej tsis tau mus tawm tsam nrog ib tug tim tswv qhov twg dua li. Thaum no lauj, Tub Vaj Xeem ces nyuaj siab tas zog. Ua cas peb hnub dhau los kiag xwb thiab ces yawm tswv zos tus ntxhais ces ub, zoo hlo sawv tsees rov qab los mus ua noj ua haus ho luag ntxhi li qhov qub, mas tsis paub hais li lauj. Zoo nkauj tas zog ua rau Vaj Xeem ces lub siab ces qaug lais ho ywj fab ywj fwj rau tus ntxhais ntawm no xwb thiab yog ib tug uas zoo nkauj tshaj plaws. Yawm tswv zos thiaj hais kiag tias, Me tub, koj pam xeeb pab rau kuv tus ntxhais lawm, es txawm li twg los hnub no kuv yuav muab kuv tus ntxhais rau koj na. Es hnub no lawm tod koj yeej meem coj kuv tus ntxhais mus nrog koj nyob mus ua koj poj koj sev. Ces Vaj Xeem thiaj li hais kiag yawm tswv zos tias, Yawm tswv zos, ua tsaug rau koj txoj kev zoo uas koj tseem xam pom ib tug neeg khaub hlab, ib tug neeg loj leeb zoo li kuv no. Kuv ces tsuas yog ib tug neeg loj leeb yeej tsis pom qab yuav mus rau qhov twg ces tej zaum ntshe kuv yuav yuav tsis tau na. Es qhov kuv pab no ces kuv yog pab koj, tsuas yog pab tau nej sawv daws muaj txoj kev kaj siab xwb ces kuv twb zoo siab lawm. Ces thaum no lauj, yawm tswv zos thiaj li hais kiag Tub Vaj Xeem hais tias, Koj yuav tsum yuav kuv tus ntxhais xwb mas thiaj tag. Yog koj tsis yuav mas kuv yeej tsis zoo siab rau koj kiag li. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem thiaj hais kiag hais tias, Koj txhob rawm maj tham txog qhov koj. Cia peb los mus sab laj seb yuav ua li cas thiaj li yuav tawm tsam yeej tus yawm huab tais Zaj Ntsuab no tso. Ces thaum no kiag lauj, hnub thib peb thaum yav tav su ntawd xwb ces ntuj txawm los ib huaj nag. Ces Tub Vaj Xeem yeej paub kiag lawm hais tias hnub no yog ib hnub uas Tub Vaj Xeem yuav mus tawm tsam nrog tus yawm huab tais Zaj Ntsuab. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem thiaj txheev kiag txuj ci khawv koob yees kiag mus kiag rau sab ntsuj plig dua thiab ntag. Ces thaum no ntag Tub Vaj Xeem thiaj hais kiag rau Tub Feej Lim hais tias, Npawg Feej Lim, zaum no yuav yog ib zaug uas kuv yuav mus tawm tsam nrog tus yawm huab tais Zaj Ntsuab nyob rau puag nruab tiv txwv. Yog hais tias thaum twg koj ntsia kuv lub cev qaug qaug thiab kuv los ntshav ntswg lawm ces koj muab kuv cov dej zag ntawm no coj los tsuag peb pas rau kuv na. Ces thaum no ntag lauj, Tub Vaj Xeem thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob, nws thiaj li mus rau sab ntsuj plig. Ces nws txawm mus mus ua cas nyuam qhuav hnov ua yoj ua yees xwb ces cia li tshwm kiag rau ib lub nroog ces tsis paub hais, zoo nkauj tas zog li lauj. Tej vaj paj mas tsis paub hais liab ploog ho pom tej niam txiv pej xeem ces ua cas lub zos no ces Tub Vaj Xeem txawm ntsia ntsia zoo nkaus lub zos no ces txawm vam meej tshaj nyob rau saum neeg lawm thiab, mas nyob qhov no ces yog rau puag nruab tiv txwv lawm no na. Ces thaum no lauj, Tub Vaj Xeem txawm taug taug kev los txog rau ib lub zeeg tiaj loj tsawv thiab muaj ib tug dej tsaws tsag nyob rau plaub sab. Thaum no ces ua cas txawm ntsib ib tug txiv neej yawg laus muaj hnub nyoog 50 tawm lub xyoo nqa rawv tib rab ntaj ntsuab xiab, hais kiag rau Tub Vaj Xeem hais tias, Ub, xav tsis txog hais tias hnub no koj yuav tuaj thiab yom. Koj mas tawv kawg nkaus li. Txog txij koj tua tau kuv tus me tub lawm, mas koj yuav tsum tsis yog ib tug neeg dog dig kiag lawm thiab ntag. Thaum no Vaj Xeem thiaj hais kiag hais tias, koj puas paub hais tias koj tus tub tau ua txhaum dab tsi lawm? Ua ntej thaum kuv yuav tua koj tus tub kuv yeej hais rau nws lawm ne, tiam sis nws tsis mloog li kuv hais. Ces thaum kuv tiv thaiv kuv tus kheej ces thiaj li tau ua rau nws raug mob muaj ploj muaj tuag li ntawd xwb. Thaum no ces yawm huab tais zaj ntsuab thiaj hais kiag hais tias, hnub no txawm zoo li cas los koj twb tuaj txog lawm, kuv yuav tsum nrog koj kaum txuj thiab kuv yuav tsum muab koj ntxuag cawv rau hauv no xwb xwb li ntag. Thaum no lauj, Vaj Xeem rho hlo Vaj Xeem rab ntaj mas ua cas tib rab ces liab ploog npaum nkaus li muab hlawv hauv qhov cub los mus xwb ntag. Yawm huab tais saib saib, ub, ua cas tus yaj ceeb no rab ntaj yuav mus zoo nkauj thiab muaj hwj chim tag npaum. Tub Vaj Xeem hais kiag tias, yawm huab tais zaj ntsuab, hnub no neb ob tug txiv tub ntawm ko kuv hais neb tsis yuav lawm. Thaum no kuv yuav tiv thaiv kuv tus kheej ces yuav ua rau neb raug mob ces neb txhob tu siab rau kuv ntag. Ua cas tub Vaj Xeem tsa hlo nws rab ntaj rau puag saum ntuj xwb ces ub, ntuj dub nciab ho xob laim pes tsias ntag. Ua cas tos nco xwb ces yawm huab tais zaj ntsuab twb tsis nco qab faj, xob nthe tib rhe ntwg toog rau yawm huab tais zaj ntsuab hauv siab ces tsis paub hais li lauj. Yawm huab tais zaj ntsuab ces ya plov rhees deb tsis deb, mus ntsawm ib phab roob ces ua nws tawg txua ho pob zeb pob tsuas ces pob zom pes zaws kig kroog puag saud los mus xwb ntag. Thaum no tub Vaj Xeem nyob puag tim no yom nws rab ntaj xwb ua cas tib kab liab ploog teb lub hauv tsua tid ces pob zom pes zaws ntsoog ntxaws los mus. Tub Vaj Xeem tej txuj thaum uas los rau sab nruab tiv txwv no ces yog ib co uas heev kawg nkaus li. Yawm huab tais zaj ntsuab xav zoj ua cas tus yaj ceeb no nws tej txuj tej ci zoo nkaus li ib tug neeg uas kuv twb tau nrog nws tawm tsam ib zaug dhau los lawm thiab ne. Thaum no tag, tub Vaj Xeem thiaj ya plaws puag tid los, yawm huab tais zaj ntsuab ya plaws puag tid los thiab ob tug los mus sib ntaus sib tua saum nruab ntug mas tsis paub hais. Tawm txim liab pes vog, yawm huab tais zaj ntsuab ntag teb Vaj Xeem hauv siab los ua cas tawm txim liab pes vog. Tub Vaj Xeem ntag teb yawm huab tais zaj ntsuab los ua cas tawm txim liab pes vog xwb thiab ntag. Vaj Xeem txheev kiag txuj ci khawv koob laig teb tib ntshua liab ploog muaj ceem tsis muaj ceem, yawm huab tais zaj ntsuab ces ya mus ntsawm ib lub pob tsuas tid ces pob tsuas ces pob zom pes zaws xwb ntag. Vaj Xeem txawb ntua hauv av, tsa hlo nws rab ntaj saum ntuj, tsuav saum ntuj los mus xwb ces tsis paub hais li lauj. Ua cas av ces tawg txua los mus teb yawm huab tais zaj ntsuab ya plaws los mus ntsawm ib lub pob zeb luaj nkaus ib chav tsev uas nws xeev kiag tib kab pleb loj tsis loj yuav luag ntais thiab ntag. Thaum no yawm huab tais zaj ntsuab txheev kiag txuj ci khawv koob laim nws rab ntaj tom no los mus teb rau tub Vaj Xeem. Vaj Xeem pliab hlo qis qis dhau plaws, Vaj Xeem ncawg taw yawm huab tais zaj ntsuab pov rhees rau nram ntej. Thaum no ces yawm huab tais zaj ntsuab tsa hlo nws rab ntaj rau puag saum ntuj, teb laig los rau Vaj Xeem, ua cas Vaj Xeem maim dhau plaws. Tos nco yawm huab tais zaj ntsuab tam sim pov rhees rau puag nrad ntej ua nws muaj ceem tsis muaj ceem thiab ntag. Thaum no Vaj Xeem thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob ntsub tib teg xwb ces ua cas tsis paub hais, tub Vaj Xeem lub cev ces ntug tsis ntug ho muaj zog tsis muaj zog li lauj. Thaum no yawm huab tais zaj ntsuab saib zoj ub, tus nyuag neeg no ua cas nws yog tib tug neeg yaj ceeb xwb, ua cas nws ho muaj ib teg txuj uas zoo nkaus li ib tug neeg kuv twb tau nrog nws tawm tsam dhau los lawm thiab. Thaum no ntag Vaj Xeem rub rhe nws rab ntaj mas thaum no mas muaj zog tsis muaj zog, laim mos nyoos tom no mus teb yawm huab tais zaj ntsuab lub tsho nab ntsuab ntawd ces ua nws tawg tsoog txaws xwb lauj. Yawm huab tais zaj ntsuab ya pov rhees deb tsis deb rau puag tim no. Tub Vaj Xeem teb ntiag mus txawb ntua rau puag saum ib phab roob. Tub Vaj Xeem txheev kiag txuj ci khawv koob, tsaws hlo ib lub pob zeb mas loj tsis loj npaum nkaus ib tshav tsev ntag. Vaj Xeem tsa hlo lub pob zeb yuj tim no los mus, yawm huab tais zaj ntsuab saib zoj ub tsis tau lauj, rho hlo nws rab ntaj teb laig phua rhe ob sab, ua cas ib sab dhau plaws sab tod ib sab ces muab yawm huab tais zaj ntsuab pus ya plaws los puag hauv yawm huab tais zaj ntsuab lub vaj loog, muab yawm huab tais zaj ntsuab ces tais nkaus rau puag hauv lawm ntag. Thaum no Tub Vaj Xeem dhia kiag puag saud los txawb nrov poog rau yawm huab tais zaj ntsuab lub vaj loog lawm ntag. Thaum no ces yawm huab tais zaj ntsuab tej tub teg tub taw ces tub rog ces coob tsis coob, khiav zom pes zaws tod los xwb ntag. Tub Vaj Xeem saib zoj tsis tau, txheev kiag txuj ci khawv koob laig teb muaj li 10 tawm leej ntog tag nrho tuag kiag ntawm chaw lawm ntag. Yeej tsis sawv yeej tsis nti li lawm thiab ntag. Muaj ob tug ya plaws yuav los txog, Vaj Xeem nkaug tib teb ib tug tshab plaws tuag kiag ntawm chaw. Vaj Xeem rub rhe nws lub nrig cua teb ib tug ua nws tuag kiag ntawd. Ua cas ib tug txawm siv los mus khawm nkaus Tub Vaj Xeem thiab. Tub Vaj Xeem nkaug nws rab ntaj tom qub qab los mus teb plab tshab plaws rau nraum nrab qaum. Vaj Xeem rub rhe nws lub nrig lawj xeeb tswm tib teb ib tug ua nws taub hau tawg txua ntsoog ntxaws. Thaum no lub tub rog ces coob tsis coob ho tsis paub hais li lauj, tub rog ces sawv pliaj liab vog los puag tim tej nram tej xwb ntag. Tub Vaj Xeem saib zoj, ub, yog kuv tsis ua tiag ntshe ib pliag kuv yuav mus tsis tau tsev lawm lauj. Vaj Xeem txheev kiag txuj ci khawv koob xwb ua cas tam sim ntawd xwb ces Vaj Xeem rab ntaj ces ciaj liab ploog xwb ntag. Vaj Xeem thiaj laig teb los mus rau ib sab ces tsis paub hais li lauj. Yawm huab tais zaj ntsuab lub vaj loog ces tawg ntsoog txaws ho tsis paub hais. Tus ntsa vaj loog siab siab ntawd ces ua nws dam tag nrho, tub rog ces poob zom pes zaws rau puag saud los mus. Thaum no ces Vaj Xeem rub rhe nws lub nrig tswm teb ob tug tuag kiag ntawm chaw thiab. Yawm huab tais zaj ntsuab thiaj qw kiag tib suab ua rau nws cov tub rog txhim tag nrho. Ub, yawm huab tais zaj ntsuab saib zoj ua cas tus nyuag neeg nyob nws qhuav kis ob ntxees ntaj xwb, nws cov tub rog ces tuag ua pawm ua lug li ntag. Yawm huab tais zaj ntsuab hais kiag tias, koj tus neeg koj heev kawg nkaus yom, tiam sis hnub no koj tuaj txog rau kuv teb kuv chaw lawm, kuv yuav tsis pub kom koj khiav dim rov qab mus rau saum neej kiag li lawm ntag. Thaum no ces yawm huab tais zaj ntsuab tsa hlo nws rab ntaj tab tom yuav ya tuaj xwb ua cas Vaj Xeem twb dhia puag saum ib nta ntuj thaum twg tuaj. Teb tsuav saum no los mus muaj ceem tsis muaj ceem, yawm huab tais zaj ntsuab rho hlo nws rab ntaj los thaiv. Tib teb yawm huab tais zaj ntsuab ces ploj ntais hauv av txij nkaus hauv caug. Yawm huab tais saib zoj ub tsis tau lauj, yawm huab tais zaj ntsuab tab tom yuav ntiag xwb ua cas Tub Vaj Xeem twb rov qab laig teb saud los los mus ntxiv thiab. Yawm huab tais zaj ntsuab rho hlo nws rab ntaj los thaiv. Tib teb yawm huab tais zaj ntsuab ploj ntais rau hauv av lawm lauj. Tub Vaj Xeem rho hlo nws rab ntaj nkaug tib teg rau av ntawd xwb ua cas av ces qeeg kaws ho ntiaj teb ces co qig txoog. Thaum no xwb ua cas tos nco tib tug zaj ntsuab ces loj tsis loj tshee plaws hauv av los mus, nkaug tib teb Tub Vaj Xeem, muab Vaj Xeem pov los mus rau ib phab roob ces tsis paub hais ua nws tawg txua xwb ntag. Thaum no yawm huab tais zaj ntsuab twb yeem los mus ib tug zaj lawm mas tsis paub hais loj li loj xwb lauj. Vaj Xeem saib zoj tsis tau, Vaj Xeem tab tom sawv tsees tau los xwb ua cas tus yawm huab tais zaj ntsuab tam sim los tsawv nkaus tau Tub Vaj Xeem, muab Vaj Xeem fiav los mus nplawm ib phab pob tsuas ua nws pob zeb pob tsuas ces tawg ntsoog zom pes zaws xwb ntag. Thaum no lauj, yawm huab tais zaj ntsuab ces tib tug zaj mas tsis paub hais loj li loj, loj nkaus cov cav txoob liab ntag. Tub Vaj Xeem tab tom tsa hlo nws rab ntaj xwb ua cas yawm huab tais zaj ntsuab tsawv nkaus Tub Vaj Xeem yuj tib teb, Vaj Xeem ces ya deb tsis deb, ya los mus ntsawm ib phab roob ces ua nws tawg txua los mus xwb thiab ntag. Ua ntaj ces plam tag nrho li lauj. Tub Vaj Xeem thiaj ya plaws teb ntiag puag tim no los mus rov qab tsawv nkaus tau Vaj Xeem rab ntaj ntag. Ua cas tam sim ntawd xwb yawm huab tais zaj ntsuab twb txog ntua ntawd. Thaum no Tub Vaj Xeem rho hlo nws rab ntaj teb laig tom no los mus xwb ces tsis paub hais teb ntshua liab ploog loj tsis loj. Teb yawm huab tais zaj ntsuab ces ya pov rhees no puag tim no xwb lauj. Vaj Xeem tsa hlo Vaj Xeem rab ntaj tsuav saum ntuj los mus xwb ces ua cas av ces sau tob tsis tob ho ntiaj teb ces co qig txoog xwb ntag. Ntiaj teb ces deeg daws xwb lauj. Nyob rau saum neej no ces xob ces laim pes tsiav ho pob zeb pob tsuas ces tog roob hauv pes ces nphau lawm tsheej phab tsheej pheev los mus lawm xwb mas tsis paub hais li lauj. Cov niam txiv pej xeem nyob rau saum neej no ces yeej ceeb thiab yoob tag li ntag. Tiam sis qhov tseeb ces twb yog Vaj Xeem thiab yawm huab tais Zaj Ntsuab nkawd tej txuj tej ci nkawd sib ntaus sib tua nyob rau Ntsuab tim txwv xwb ntag. Thaum no tub Vaj Xeem tsa hlo Vaj Xeem rab ntaj teb laig tim no los mus xwb ces muaj ceem tsis muaj ceem li ntag. Tib teg nrov phoob rau yawm huab tais Zaj Ntsuab ces ya los ntsaws ib phab pob tsuas ua nws tawg txua. Tub Vaj Xeem txheev kiag txuj ci khawv koob laig rab ntaj teb rau ib phab pob tsuas loj tsis loj pob zos pes zaws. Pob zeb ces nrov nroog riaj puag saud los mus muab yawm huab tais Zaj Ntsuab npog nkaus mas ub tsis paub hais li lauj. Yawm huab tais Zaj Ntsuab ces sab tsis sab li lawm ntag, ua cas tos nco xwb ces yawm huab tais Zaj Ntsuab tawm plaws tuaj los tib lub suab xob nthe tib rhe ntwg toob rau yawm huab tais Zaj Ntsuab muaj ceem tsis muaj ceem thiab. Ua nws ntiaj teb ces co qig txoog hos av ces deeg dawv xwb ntag. Thaum no ntag lauj, yawm huab tais Zaj Ntsuab saib zoj tsis tau lauj, tus yaj ceeb no heev dhau li lauj. Ua cas tus yaj ceeb no yuav mus muaj tej yam txuj uas txawv tag npaum li ntawd. Thaum no ces nyob rau puag tom yawm Nyiaj Tswb lub teb lub chaw uas yog tub Vaj Xeem txiv. Mas thaum uas yawm Nyiaj Tswb rov qab los no ces yawm Nyiaj Tswb nws twb rov qab los mus ua ib tug huab tais zaj uas yog tus huab tais zaj liab, nws los kav rau plaub sab teb chaws nyob rau hauv lawm no na. Ces thaum no tus yawm huab tais zaj liab tub Vaj Xeem txiv nws twb los ua ib tug huab tais ua ib tug tim tswv zaj kav rau ib sab teb chaws hauv lawm thiab no. Ces thaum tub Vaj Xeem nkawd sib ntaus sib tua ces ua rau ntiaj teb ces av deeg daws ho co qig txoog ces av ces deeg daws tuaj ti nkaus rau yawm Nyiaj Tswb lub teb lub chaw ho deeg daws ti nkaus yawm Nyiaj Tswb nruab siab ub. Yawm Nyiaj Tswb xav zoj ua cas tus yawm huab tais Zaj Ntsuab no yuav nrog leej twg tawm tsam muaj ceem tag npaum li ntawd, yuav ua rau ntiaj teb mas co qig txoog xwb. Thaum no ntag yawm Nyiaj Tswb thiaj ya ntxiag teb ntiag puag tom nws lub vaj loog tuaj, ya plho txawb ntua rau ib lub hauv roob ntsia kiag los mus ub. Ua cas tus ntawd yog ib tug neeg yaj ceeb xwb los sav, ua li cas ho tuaj nrog tus yawm huab tais Zaj Ntsuab no sib tawm tsam tau thiab? Ua li tus yaj ceeb no yog leej twg tiag? Thaum no ces yawm Nyiaj Tswb tseem saib saib, tus yaj ceeb ntawd thiaj tsa hlo nws rab ntaj puag saum ntuj xwb ua cas xob ces laim pes tsiag. Tos nco xwb ces twb tsis nco qab faj, xob nthe tib rhe ntwg toob rau yawm huab tais Zaj Ntsuab hauv siab ces tsis paub hais. To ntshua tib lub qhov ces haum nkaus tib rab ntaj rau puag tod khoob lug tau tod xwb ntag. Yawm huab tais Zaj Ntsuab ya deb tsis deb los mus ntsaws ib phab roob ua nws tawg txua los mus. Yawm Nyiaj Tswb xav zoj ub, tus yaj ceeb no yog leej twg tiag, ua cas tseem muaj peev xwm hu tau yawm txhob txwg xob laug tib si thiab ne? Thaum no ntag Vaj Xeem chim siab kawg nkaus txheev kiag txuj ci khawv koob, laig rab ntaj teb yawm huab tais Zaj Ntsuab lub vaj loog ces tsis paub hais pob zom pes zaws ho tawg ntsoog tag nrho. Ho tej vaj tej tsev no ces kub hnyiab zom pes zaws, muaj ib lub pas dej nyob rau puag nrad. Vaj Xeem laig rab ntaj teb saum ntuj los mus xwb ces tsis paub hais pas dej ces tawg txua muaj ceem tsis muaj ceem, npaum nkaus li ib lub dav hlau tso ib lub npoos los xwb ntag. Ub, yawm huab tais Zaj Ntsuab ces sab tsis sab. Thaum no xwb ces ua cas tos nco tub Vaj Xeem tab tom yuav los mus muab tus yawm Zaj Ntsuab tua xwb, ua cas tib ntshua liab ploog loj tsis loj rau puag tim hauv tsua los mus teb thaiv nkaus Vaj Xeem kev. Ua cas tam sim ntawd xwb ces av ces phua rhe tib sab los mus rau puag tim roob muaj ceem tsis muaj ceem li ntag, ua nws ntiaj teb ces co qig txoog thiab. Vaj Xeem xav zoj ub, tseem muaj tej tug tim tswv heev npaum li no thiab los? Yog heev npaum li no kuv puas yuav tawm tsam tau lawm lauj? Ua cas Vaj Xeem txawm ntsia kiag rau puag tid no, muaj teb tus yawg laus hnub nyoog li ntawm 50 tawm lub xyoo thiab ntag, ya plaws puag tid los tib rab ntaj mas dawb paug, thiaj hais kiag tub Vaj Xeem hais tias, Ub, me tub, kuv xav hais tias ntshe yog tus swm zeej dab tsi ua cas yuav mus ua rau ntiaj teb co qig txoog av deeg daws ti nkaus kuv nruab siab no, es ua cas ho yog koj xwb es muaj teeb meem dab tsi tiag? Thaum no Vaj Xeem thiaj hais tias, Ub, txiv, xav tias yog leej twg no yog koj xwb thiab los? Thaum no ces ua rau yawm Zaj Ntsuab ces ub, ceeb thiab yoob tas li ntag lauj. Qhov tseeb lawm ces tus uas nrog yawm huab tais Zaj Ntsuab sib ntaus sib tua ib zaug dhau los mus ces twb yog yawm Nyiaj Tswb ntag na. Thaum no ces yawm huab tais Zaj Ntsuab mam nkag siab hais tias tos tus nyuag yaj ceeb no nws ho muaj tej txuj zoo nkaus li yawm Nyiaj Tswb no cov thiab los ntshe nws yog yawm Nyiaj Tswb tus tub ntag lauj. Ua rau yawm huab tais zaj ntsuab ces ib ce ces ntaug tag nrho. Tub Vaj Xeem thiaj qhia kiag hais tias, Txiv, tus nyuag neeg ntawm no phem kawg nkaus. Nws tus tub los mus tham tau kuv cov neeg yaj ceeb kuv tiv thaiv, thiaj li ua rau nws tus tub muaj ploj muaj tuag xwb. Es thaum no nws tsis txaus siab, nws tseem yuav tuaj tawm tsam nrog rau kuv thiab, kuv thiaj li yuav tiv thaiv kuv tus kheej. Thaum no ntag yawm Nyiaj Tswb thiaj tias, Me tub, kuv nkag siab koj zoo kawg. Ua li cas tau ib ntus no xwb koj tej txuj tej ci yuav mus heev thiab yuav muaj ceem tag npaum li ntawd lawm? Koj txiv tej txuj twb tsis heev npaum koj tej lawm, ua cas koj cov txuj yuav muaj zog tag npaum li ntawd? Thaum no ces Vaj Xeem thiaj tias, Txiv, kuv kuj tsis paub thiab. Thaum kuv tau ntsib tus txiv hauj sam Tuam Looj ntawd tag ces nws muab rab ntaj no rau kuv xwb ces nws hais rau kuv hais tias nyob rau saum neej kuv cov txuj yeej heev kawg nkaus li lawm thiab. Tiam sis yog thaum twg kuv tseem los mus rau sab nruab yeeb uas nrog ib tug tim tswv twg sib ntaus sib tua rau sab nruab tim txwv thiab ces haj yam ua rau kuv lub zog loj tshaj qhov qub thiab yuav ua rau kuv tej txuj tej ci no tseem muaj zog tshaj txhiab txhiab pua pua npaug lawm thiab. Thiab yog kuv laig los mus raug qhov twg xwb ces, yog kuv rab ntaj no txiav los mus raug qhov twg xwb ces yuav ua rau pob zeb pob tsuas ces pob zom pes zaws av ces tu lawm tsheej phab tsheej pheev xwb. Thaum no lauj, yawm Nyiaj Tswb ces zoo siab tas zog li ntag. Ub, me tub, tus yawm huab tais zaj ntsuab no na twb nrog koj txiv sib tawm tsam ib zaug dhau los lawm. Koj txiv twb tawm tsam yuav luag tsis yeej tus yawm huab tais zaj ntsuab no ntag hos. Yog koj txiv txhob muaj ob tug thawj tub rog nyob rau ob sab tes laug thiab sab tes xis ces koj txiv xyov puas dim rov qab mus vaj mus tsev lawm thiab. Koj mas heev tiag tiag li los, koj tib leeg xwb koj twb tawm tsam yeej tus yawm huab tais zaj ntsuab no lawm. Thaum no ntag Vaj Xeem rho hlo Vaj Xeem rab ntaj, tab tom tsa hlo yuav laig kom nws caj dab tu nrho. Tub Vaj Xeem txiv uas yog yawm Nyiaj Tswb cheem kiag tias, Me tub, koj txhob tua nws. Koj yog ib tug neeg yaj ceeb, koj los tua cov neeg nyob nruab tiv txwv no ces tom qab koj rov qab mus rau saum neej yuav ua rau koj tsis tau zoo nyob tsis tau zoo pw na. Ces cia kuv mam li coj tus neeg ntawm no mus teem txim kom txog ntua hnub uas nws tuag kiag xwb, ces thiaj yuav yog ib qho uas ncaj ncees. Ces thaum no Vaj Xeem thiaj hais tias, Txiv, ua li los mas, yog ua li ntawd ces koj yeej meem coj tus yawg zaj ntsuab ntawm koj mus teem txim, coj los mus kaw txim kom txog ntua hnub uas nws tuag kiag. Ces thaum no lauj, tub Vaj Xeem thiab yawm Nyiaj Tswb nkawd thiaj li los mus rau puag tom yawm Nyiaj Tswb lub nroog ces tsis paub hais tub rog ces coob tsis coob. Yawm Nyiaj Tswb thiaj los qhia rau yawm Nyiaj Tswb tus poj niam hais tias, Koj niam los, wb tus tub ntawm no mas tej zaum tom ntej no nws yuav yog ib tug neeg uas heev txuj heev li na. Mas nws tej txuj tej ci mas tsis paub hais, nws rab ntaj txiav los mus raug qhov twg xwb ces av ces pob lawm tsheej phab tsheej pheev, ho toj roob hauv pes ces nphau lawm tsheej phab tsheej pheev, ho pob zeb pob tsuas ces tawg ntsoog ntxaws xwb ntag hos. Ub, ua rau yawm Nyiaj Tswb ces zoo siab tas zog ces tub Vaj Xeem thiaj hais kiag tias, Txiv, kuv twb tuaj tau ntev no lawm thiab ces tej zaum kuv yuav tau rov qab, tsam nyob rau saum neej ho muaj teeb meem li cas lawm thiab. Ces thaum no Vaj Xeem txiv thiaj hais kiag tias, Me tub, tos tso. Ces thaum no yawm Nyiaj Tswb thiaj li mus nthos nkaus tau ib lub pob zeb, ua cas tib lub mas liab ploog xwb ntag. Yawm Nyiaj Tswb thiaj muab kiag rau lub pob zeb ntawm no rau Vaj Xeem tias, Me tub, koj yeej meem coj lub pob zeb ntawm no coj los ceev thiab tiv thaiv koj tus kheej na. Thaum uas koj los rau sab nruab tiv txwv ntawm no koj lub cev yuav tsis tawv npaum li cas lawm. Koj nqa lub ntawm no nrog koj lawm ces koj txawm yuav mus rau sab neej, sab nruab yeeb los koj lub cev yuav tawv npaum tooj npaum hlau lawm xwb thiab. Koj ceev kom zoo os. Ces tub Vaj Xeem txawm muab saib saib ces nws thiaj li khaws nkaus. Ces ua cas tos nco xwb nws cia li tsim dheev los ub sab li sab ib ce ces tsaug tag tsis muaj ib lub zog li lawm ntag. Vaj Xeem thiaj hais kiag hais tias, Ua li kuv twb mus pom ntev no lawm. Ces thaum no Feej Lim thiaj hais kiag rau Vaj Xeem hais tias, Ub, npawg Vaj Xeem, koj mas ua rau peb txhawj koj tag li. Koj twb mus nag hmo tau ib hnub thiab ib hmo thiab ib tav su no lawm, los koj ua rau peb mas txhawj koj tas li. Thaum no lauj, Vaj Xeem thiaj paub hais tias nyob rau sab nruab yeeb nyuam qhuav tib pliag ntshis xwb, tiam sis nyob rau saum neej no ces twb ob peb hnub lawm. Ces thaum no lauj, Vaj Xeem thiaj los mus piav kiag ib puas tsav yam tag nrho rau tub Vaj Xeem tus phooj ywg uas yog npawg Feej Lim thiab cov niam txiv pej xeem hauv mloog. Ces thaum no lauj, Vaj Xeem lub koob lub npe ces pib nrov zuj zus tuaj mus. Vaj Xeem tej yeeb ncuab ces coob lawm zuj zus tuaj mus lawm xwb lauj. Thaum no ces Vaj Xeem lub koob lub npe ces tsis paub hais nrov ncha mus lug xwb ntag. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, ntu no kuv twb muab tham tau ib nyuag pliag no lawm thiab ces cia kuv muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb na. Es vam thiab cia siab hais tias tom qab thaum nej mloog tag lawm los nej sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv thiab. Es peb mam li sib coj qab mloog txuas ntxiv rau phaj tshiab uas kuv twb npaj tau tseg tom ntej no lawm thiab kuj yuav yog ib ntu uas lom zem tshaj no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias tom qab thaum nej mloog tag lawm los tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab na. Ua tsaug rau nej txhua tus lub caij lub nyoog uas nej kuj soj qab taug lw mloog kuv txoj dab neeg thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo raws li lub xyoo tshiab no mus xwb thiab na. Es peb mam sib coj mloog dua zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no. Thov sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.